sjáðu. En má ég bara kíkja eitt? Spöggarnir með ekki heyri okkur. Hvað? Má ég bara syngja eitt lag? Það sé spennandi að fá sig í gegnum mikrofón. Allt í lagi, eitt lag og síðan förum við heim. Ég ætla auðvitað reyna því allir treysta á mig. Á ferðalagi verði eins og yfirgefin sá arka gegnum þykkan skóginn til að frelsa. Ég spyr, það eitthvað mál? Þegar fegurð ég fæ að sjá og fyrirndin á að aðfjönda hjá margt undanlegt ég það horfi á, nú held ég áfram ef ég má. Svo fullkomið mitt ferðalag og mín fallegustu lög ég syng í dag. Þín lífið ég verð með léttum brag. Já, lífið verði draumur dansa á rósum og dansi fögrum ljósum ég mun gleði ná. Já, ég vil líka uppgjöf sjá því á meginu mun ég fá og þó hann er fyrir bróðni skal ég ná mér upp á ný því þó eitthvað fari fyrir því ég fer með léttilega breyta. Spenningurinn verður mér til veins. Ég man ekki annað eins. Nú lendi ég í ótal æfintýrum. Á regnbóganum renn ég. Leiðindunum ég lendi í og læri ég bara að taka því. Nei, fyrndan býður mín í brosi því að sólin, sólin, sólin brotni